Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Muhámmad Córif, Allar cúkriyar baade mor adoror Rohingya bái boináin dec bidecót asé beggúnoré mor torfóttun tehedilor sáte cúkuriya. Fura Rohingyar torfóttun Bangladec Prime Minister Cek Hasinar hókumotor uddé pablikore tehedilor sáte cúkuriya, 10 lákor uore foijjonto Rohingyar refugee-re toitta zaga diyé dé yíanot. Ó mor adoror Rohingya bái boináin, añárar bútore ettefak, ettehad, essulluk no dóile mor adoror Rohingya bái boináin zibon foijjonto zulumor cíkar óibo, perecani hálotot tákibo. Añárar bútore macállah becá-becí freedom fighter ókkol asé, nam hoité sailé ARSA, ARSU, Islami Mahaz, oinno aró dai ókkol asé, nam no zani. Toi ó bázi ól, añára beggúlin ettefak no dé óile, aziya añára ezzon ezzonor bútore no bonedde óile, tanatani gorédde óile, hínsa naforot gorédde óile, solluk no dé óile, añár Rohingya bái boináin zibon bór zulumor cíkar óibo ar ocántit tákibo. Allar waste onora zedún Rohingyar bútore freedom fighter ókkol asó, nizor Arkánor zobinor hók sóiya, azadi sóiya, cánti sóiya, nizor decót wafes zoiya ókkol, ó bázi ól, onora Allar waste beggúne ettefak ói nizor hókolla bóli tuáñra ki goró, mukabela goró. Agor se onora boni no faredde óile, ezzone uttottú, dointtú, fugottú, fosímttu óina, ezzone ze dua salam gorí, onora Arkánor zobinot zai nizor hókolla bóli fight goron ar azadi tuwon, yían becá-becí zoruri. Añára guzori giyói din giyói, muúmikká aibó dé generation, future íbaré beggúlin dase Rohingyar freedom fighter beggúne ettefak óina uggúa mojlisot boithókot mocora gorí añára muúmikká zaidde óile incáallah hom thaimor bútore añára kamiyab óiyum. Ar añárar maa boináin ókkol dec bidecót ziyólor dalalor hátot endilla zulumor cíkar no óibo, muúmikká incáallah nizor decót zai faijjum. Fura duniyaiye hoibó dé Rohingya íbaré añárar torfóttun becá-becí modot gorón zoruri. Itará uggúa asé genocide survivor, uggúa zulum háiya uggúa koum, ar itará añára modot no gorí dóile becá-becí tará yó báfa sinta gorér. Ar kemor bútore endilla kún hórabi zulum ókkol soledde, íinoré zoldi bon goríyena muúmikká noiya torika loina Rohingya ókkolore keéngorí hefazot rakí faijjum, nizor decór keéngorí azadi faiyum, yíanor uore báfa sinta goríyena muúmikká beggúlin uggúa óibolla, yían ettefak óibolla becá-becí zoruri. Zodi ki añára ettefakor boni no faredde óile fura Rohingya zibon bór perecanit tákibo, ar muúmikká añárar torfóttu hók loiteyó becá-becí muckilor hálotot zaibói. Toi Bormar hálot onora só, Bormar bútore ehón din bodin hálot hóraf óiyer, Arkanor hálot becá-becí din bodin hóraf ói zargói. Toi Arkanor modde ehón 6 lak foijjonto hoódde, ér bútore 5 lak táibo dé. Toi aij foijjonto ítara zulumor hálotot asé. Toi añára ehón aijja 5 bosór foijjonto ógiyoi goi kemor bútore Rohingya maa boináin aij foijjonto zulumor cíkarot ót asé ar din bodin kún gorat asé. Meherbani gorí íinoré bon gorína uggúa noiya torika loi boniyóna Rohingya ókkolore keéngorí azad ar Rohingyare keéngorí zulumottú basai loi faijjum, keéngorí beggúne ettefak óina nizor decót hók loi fariyum, yíanor uore báfa sinta goron añárar torfóttun becá-becí zoruri. Héndilla becá-becí Rohingyar torfóttun hoité sailé Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya Solidarity Organization, Islami Mahaz, oinno aró becá-becí héndilla Arakan National, Rohingya National Organization óite oinno aró bout kissúr dai ókkol asé, héndilla organization ókkol asé, añára beggúlin muúmikká ettefak óiyena muúmikká nizor hókolla, azadilla, cántilla ar gulami zindigittú basiyóna muúmikká cánti zindigi aibolla bóli kucícot tákon becá-becí zoruri. Zodi ki añára ettefak ek unity boni no faridde óile Rohingya zibon foijjonto zulumor hálotot cíkaror bonot tákibo dé héndilla nozorot dahá zar. Hom thaimor bútore nizor decót zai faribán, añárattú ettefak ón becá-becí zoruri.